Djentis sta li ta faze es live ta ben anunsia ki Forcivi ka ten lijitimidadi, nhos spera li, ka ten lijitimidadi di faze ninhun sondajen. En primeru di tudu, e ta parse fraudulentu i dispos tendensiozu, pur kauza a el e ta difende guvernu di Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva. Se pájina é só korpu di lixu ki ta sta la. Se pájina é só kanpanha di mpd. É un é é un kanal ki ta traze, nhos obi ben li, ki ta traze en plenu kanpanha li un sondajen. Kuzê ki Forcivi ten a ver ku sondajen di ileison? Tudu kel-li é un instrumentu, ajenda ki guvernu sa kria. Pur isu ki N sta li ta faze es live pa txoma atenson, pa nu fika atentu riba des, purke kuzê ki sa ta faze? Es sa ta juga tudu pedra, tudu kartadju, tudu karta pa es pode odja si es ta manipula i engana povu di Kabu Verdi. Ningen pa ka ben es sondajen. Es sondajen é fraudolentu. Es sondajen é fraudolentu. Klaru, purki e ka ten lijitimidadi, e ka ten konpetensia, e ka di un orgons ki ta trabadja na sondajen. Nton, el e ta difende interesi di ajenda di guvernu. I kuze ki nu ta odja? Prugrama Voz di Povu é diklaradu pamodi N ta apoia Francisco Carvalho, ma mi é ka PAICV. Ami, tudu kes algen ki ta faze live, tudu kes algen ki sta skondidu, ki sa ta spera, ki sa ta bende dos rostu, ta tenta mostra pamodi es é ka ninhun. Nau, es é. Es é di ajenda di distruison di Praia. Purki Praia para todos é úniku kaminhu pa koitadu pode ten komu koitadu ten un kondisons di vida. Sta algen ki é ka di Praia, ki ka konxe Praia, ki ka ten mudjer na Praia, ki ka ten fidju na Praia, ki ka ten pikena na Praia, ki ka mora na Praia, ki é ka di Praia, ki ka ta ntende Praia, ki ka ta papia badiu, ki ka ta persebe, ki nunka anda nunhun lugar na Praia, en vez de sa ta difende se konselhu, es sta tudu viradu pa Praia, pamodi é febri, sima es ta fla, febri di funaná di Praia, febri di Francisco dja panha-s. Pur isu ki es guvernu di mpd, Es sa ta rabenta dinheru, es sa ta paga algen, es sa paga podcast, es sa ta invisti dinheru di povu pa odja se ta manipula es 3 dia di ki sa falta pa ileison. N kre dexa nhos li ben klaru, a verdade nos libertará. I nu ten ki txoma mas un vez mas un atenson ki es ileison li pode ben dexa morte, e pode ben dexa pankada, e pode ben dexa dizunion, purki guvernu di Ulisses Correia Silva fla ki es ten ki toma Praia kustu ki kustar. Se ta toma Praia kustu ki kustar, nton e ka nporta ku morti di koitadu, e ka nporta ku asaltu a nozi, e ka nporta ku asaltu a konstituison di Kabu Verdi, e ka nporta ku asaltu a instituison ki e risponsavel ki e kne. Nton e un guvernu ki kre ser a forsa donu di Kanbra Munisipal di Praia. Es dje, es ka kre toma kanbra no, es kre faze-l ses kaza, di ses, ses propriedadi. Pur isu ki N ta dexa es mensajen li muitu kurtu. Kel sondajen ki sta li skritu é falsu, é mentirozu, é fraudulentu, é un sondajen ki ka ta ngana ningen. Nhos larga-s kes, nhos odja li, es sta tudu na terenu. Ministrus dja kamba, dja ka abandona guvernu. Ministru un sta na Fogu, kel otu sta na Brava, kel otu sta na Santu Anton, kel otu sta na Bovista, kel otu sta. Kada ministru sta na un lugar. Kel-li ki é lokura. País sta abandonadu. Pamodi es guvernu li ka meste sabe, é un guvernu ki ka ten responsabilidadi. Nton, e tene grupus. Di algen ki sa ta kontribui pa asasina Kabu Verdi. Nu ka tene avion, nu ka tene barku, nu ka tene saúdi. En bes di guvernu, ministru di saúdi, nhos obi li, en bes di ministru di saúdi sa ta traze-nu barku, sa ta traze-nu ospital, nau, el sa ta viaja. En bes di ministru di transporti sa traze-nu avion ku barku, nau, el sa ta viaja na kanpanha. En bes di ministru das komunidadi sa ta ben komunidadi pa ben traze-nu informason sobri kuzê, kual é projetu pa pa komunidadi ki sta na diáspora, el sta na kanpanha. En bes di ministru da agrikultura sa ta faze kanpanha, sa ta faze trabadju pa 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 agrikultoris, pa kanpu ten un melhor rendimentus agríkola, el sta na kanpanha. En bes di nu tene ministru di turismu ta kria prugrama pa turismu dizenvolve na Kabu Verdi, el sta na kanpanha. En bes di nu tene un visi-ministru, primeru-ministru ki é ministru das finanças, pa sa ta trabadja na finança di Kabu Verdi, el sta na kanpanha. En bes di nu tene un, un, presi, un presi, presidenti di MPD, ki é primeru-ministru, Ulisses Correia Silva, ta, ta odja kual é soluson ki el pode tene ku ses ministru pa Kabu Verdi midjora, el sta na kanpanha. É un loucura. Vou falar isso em português, vocês são irresponsáveis. É uma vergonha ter um governo que não tem a responsabilidade do serviço que, que eles foram, foram votados. Porque eles são governantes do país, eles não podem abandonar o governo e saírem atrás da campanha eleitorais. Então, o que é que está acontecendo, gente? Senhores, ouve, muito importante. Esse, esse ali é um desgraça a Cabo Verde. Nunka nu odja Cabo Verde entra na es mundu di disgrasa. Nhos para li nkompartilha pa algun lugar djentis, djentis nhos para nsa ta kompartilha pa algun lugar porque dja-s da medu, djentis dja-s da medu di di es trabadju ki nos nu sa ta faze vulun tudu algen ki ta apoia Praia para Todos é amor a praia. Kopu leiti si ka kre Francisco. Pessoas ki ta sta na onda di kopu leiti ka kre Francisco. Anhos é mau man. Nhos ka ten kurason. Ma kuze ki ta kontese é povu ki ta manda. Nton pur isu ki N ta fla kada un di nos ki sta nes live li, nhos konpartilha purki kazu di es sondajen li for CV ta sta na Merka. Forsivi é un mon podcast ki ta sta na na Amérika. Es es bindi, es ka ten kredibilidadi. Es é un ajenda di guvernu, é un stenson di guvernu ki izisti. Guvernu sa ta manipula-s moku, purki ami N ta da kara klaru, ami é Francisco Carvalho sen un sentavu, úniku podcast ki ta abri boka ki ta abri boka, ki ta fla ku todas as letras, Francisco Carvalho e ekipa di PAICV, PAICVista, nhos di partidu, úniku podcast ki ta abri boka, ki tudu dia ta sta li ta faze live sen ninhun interesi finanseru, pamodi voz di povu é voz di spiritu di kabuverdianu, di emigranti. Nton, vantajen di es kanal é ka dinheru, é spiritualidadi kabuverdiana. Pur isu ki N ta fla-u kel kel Force-V, el é un parti di ajenda, nhos obi ben li, é parti di ajenda di guvernu di Kabu Verdi ki sa mata kabuverdianus. Ami go N ta dimira modi ki un podcast na stranjeru a un imigranti ki ka ki tra di avion di Merka pa ka viaja pa Kabu Verdi ta apoia es guvernu kuruptu. Gentis, é un koiza ki ta da-u dor di kabesa. Modi ki un guvernanti ki ka ta pô ospital ki bu família ta sa ta móre na Kabu Verdi pamodi ka ten kondisons, pamodi algen ten primu, algen ten irmon, algen ten família, ten konhisidu, ta móre pamodi nu ka tene ospital, bu ta apoia un guvernu ki ta mata bu povu, bu nason, bu família, bu vizinhu, bu kumunidadi. Gentis, ka vale a pena resebe dinheru pa nha povu móre. Mi N ta fla nhos kel-li, ka vale a pena nrikise, rikise nau, kel-li é ka rikise, bo ka ta rikise nunka. Bill Gates, nton, ki N ka se nen ki nómi ku ta da-l. Ka ten dia di N troka vida di nha nason pa dinheru. Kel-li é un koiza. Tristi i lamentável. Anos nu ka tene transporti marítimu na Kabu Verdi. Modi ki un ki un algen imigranti ki ben djobe vida na stranjeru, ki ta viveba, nos nu ta viveba na pobreza na Kabu Verdi. Abo bu ta txiga na stranjeru, bu vida ta midjora konsideravelmenti, abo koitadu ta móre pamodi ka ten ivakuason pa tra-l di Maio, di Fogo, di Brava, di Santo Anton pa txiga na ospital ki e pode salva i nos ospital ka ten kondisons. I ki Zé Luís ki es ta fa ta apoia MPD, ma N ta da-l un xikotada li sin pamodi el é di MPD. Ma N ka spera-l na kanpanha. Zé Luís go ta pidi dinheru na imigranti. N ka spera-l na kanpanha, N sa ta N sa ta fla nhos ki é verdadi. Dinheru ki ta finansia-l é imigranti, é ka guvernu. Guvernu ka ta finansia-l nenhun dinheru pa el tra koitadu pa da kara. Ma el é MPD, fla el é diklaradu, é MPD, tudu algen sabe ma el é MPD. Ma N ka sa poi en kauza di ser MPD ô ka ser MPD, ma tudu algen é livri. Ki ta poi dinheru pa imigranti ba ivakuason é nos imigranti. É algen ki ka ten partidu, é algen ki ta trabadja dentu di txuba. Interesadu mundu dja skeseba del. I ya, ala la kel forse ve, nhos odja, kel forse ve ki sta li sin li, i el e sta fitxadu. Xa-m papia un poku del. E sta fitxadu, e sta paradu. E staba imobilizadu na periúdus di kanpanha pa frenti, dispôs di ki ben kel ministru, axu, di idukason, ki é un nómi si ki e txoma, N skese se nómi, es ben ku dinheru karegadu na bolsu pa es ben da algen ki ta faze. Ami ti mi N foi txomadu, nhos obi, N foi txomadu na tilifoni, fladu, Alex, i dja ben ministru ku dinheru pa ben inpudera kes algen ki ta sta ta fase podcast ki nhos ta sta na stranjeru ki ta trabadja na imajen di Kabu Verdi pa nhos ben dadu dinheru ten enkontru la na Boston pa nhos dadu dinheru pa nhos midjora nhos sirvisus ami N ka bai djenti nhos obi li kanal ki ta dau kredibilidadi é kel kanal Voz di Povu li pamodi é un kanal ki ka ta pidi dinheru é un kanal ki ta ntrega kurason, alma i spiritu di Spiritu Santu di Deus. Kel kanal li é más di ki igreja. Igreja sta tudu kunpadu, padris ta faze kanpanha pa guvernu pamodi es ta dadu tudu dinheru ku txon. Nton nu tene un disgrasia, un spiritu dimoniaku di uns grupinhu ki kre ka mata kabuverdianus. Agora, u ki N ka ta persebe é imigranti. Abo Nhos odja algun fábrika di imigranti na Kabu Verdi? Nhos odja algun enpreza di aviason na Kabu Verdi di imigranti? Nhos odja algun enpreza di barku na Kabu Verdi? Nhos odja algun indústria na Kabu Verdi di imigranti? Nhos odja algun koizas di imigranti na Kabu Verdi pa insentiva-u pa bu pode fla si nau, di faktu es guvernu li ta djobe na imigranti, es guvernu li ka faze nada pa imigranti. Kuzê ki guvernu faze? Ami ta da-m pena, djenti li, ami ta da-m pena di imigranti ki ta apoia es guvernu. Kel-li gosi sa ta ben da-u un xikotada pa tudu es. Ken ki ta apoia es guvernu li, abo é asasinu di Kabu Verdi. Ka inporta kenha abo é. Abo é un gota d'agu peranti dizenvolvimentu di Kabu Verdi, purki abo é maldozu. Un guvernu ki ta pô-u 250 kontu, 210 kontu so pa karus sta riba di kais. Nhos tene sentidu? Kel-li ki é guvernu. I forsi vi es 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 sondajen ki es ta faze é un sondajen freudolentu, e ten fraude. É un sondajen mentirozu. É un sondajen ki ta koronpe spiritu di kabuverdianu. É un sondajen di ajenda di ki dia ki guvernu ta faze sondajen. Nhos odja, é, é un instituison di guvernu ki ta faze sondajen. Nton, ka nhos liga. Es guvernu ten ki kai. Es guvernu ten ki koredu kel. I Jaime da Graça Semedo, bu ten todu liberdadi di bu spresa kuzê ki bu kre. Abo é free. Pamodi nhos ki ta apoia es guvernu li, nhos é disgrasia di nhos familia. Anhos é disgrasia di nhos kaza. Anhos é disgrasia di nhos familia na Kabu Verdi. Anhos é disgrasia di nason kabuverdianu. Purki es guvernu ka ten un obra di aprizenta. Agora, tudu mundu, forsi vista ta ben poi sondajen di Abraão Vicente e Francisco Carvalho. Pamodi kes otus ilhas é ka Kabu Verdi? Mai ka izisti, Fogu ka izisti, ah? Brava ka izisti. I Santa Cruz ka izisti. Kes otu, ker dizer, kes otu tudu ilha é bandonadu. Forsivi é fraudolentu. N ta torna ripiti com todas as letras, Forsivi é fraudolentu. Forsivi é fraudolentu. Es aprizenta un sondajen feitu pa benefisia guvernu. I ami N tivi ta konpanha, ami N ka ta ba konsulta kel pajina. Ora ki es ta faze live, ami N ta sisti, N ta odja, N ta odja, N ta odja di pasajen. É so koizas di guvernu. Es ta posta so koizas di guvernu. Si abo for sivi, si abo bu ta apoia guvernu, si abo é korpu di lixu, da kara, aprizenta, fla bo, moda mi, voz di povu, N ten mas N ten mas N ten mas audiênsia di ki un kalker kanal. N ten audiênsia grandi, ki nhos ka ten noson. N ten un audiênsia di un milhon i tal na 28 dia é movimentason di milhon, milhon i tal di algen, às vezes un milhon i meiu milhon di algen ta movimenta na nha pájina, na tudu nhas pájinas di nhas kontiúdu ki N ta tene na nha pájina. Nton, N ten un audiênsia más grandi, grandi mésmu. Má mi é diklaradu ki N ta apoia Francisco Carvalho, má mi é ka PAICV. Kel-li é un grandi konsiderason ki N ten pa un líder ki é Francisco Carvalho. E merese konsiderason pa kes algen inda ki ta sunha pamo koitadu ten direitu di ten un kondisons di vive. Ami N sta N sta perpleksu ku kapasidadi di pesoas ki studa na stranjeru. N sta perpleksu, gentis. N sta perpleksu ku kabuverdianu ki studa. Axu kabuverdianu studa ma kre kabuverdianu bira más ignoranti di ki kel ki ka studa. Purki es perde amor i esensia da verdadi. Purki apoia es guvernu li é apoia pena di morti. Gentis, apoia es guvernu li é apoia pena di morti. Apoia es guvernu di Ulisses, apoia Ulisses Correia Silva, bu sa ta apoia un pena di morti. Apoia korpu di lixu é pena di morti. Purki nhos ka ten piedadi. Anho nhos ten kurason seku. Nhos ka ten nada di amor. Nada, ausente. Purki nhos dizeju é di odja Kabu Verdi kre ta funda. Nhos ka ta inporta ku koitadu. Nhos ta skese di undi nhos ben. Kel-li é pa tudu nhos ki ta apoia es disgrasia di Kabu Verdi. Pamodi guvernu sa ta kunpra moku. Es guvernu li e ta uza dinheru, ma nhos odja Inpériu di Roma kai, Berlin kai, Koreia kai, dividi Koreia do Norte, Koreia do Sul. Tudu kes grandis inpériu, Grésia perde ku Roma. Tudu inpériu ta kai. Ago kel porkaria li ku dinheru, kel un bakatela di dinheru, ma i ka txeu dinheru. Es ta bende ses alma pa bakatela. Anhos é moia. Algen ki ta apoia es guvernu li ki pagadu, anhos é moia moia. Anhos é un vergonha di nhos pesoa. Peranti Deus, anhos é vergonha pa nhos bende spiritu ki Deus koloka na nhos. Pur isu ki N ta fla nhos, es sondajen li, mas un vez, N ta fla-l kon todas as letras, é uma sondajen fraudolenta, é uma sondajen da jende do guvernu. Não é real, é mentira, é ka ta leba ninhun benefísiu pa koitadu ten melhores kondisons. E forse vi não tem a legitimidade, não tem competência de fazer uma sondagem, porque sondagem bu tem que ter estudo de estatística, bu tem que ter organização para trabalhar nele. Então es sondagem li é tudo manipulação de governo. Gosi li nhos sa ta odja tudo podcast ta mostra ki staba skondidu. Ta ben mostra kuma es ten interesi pa Kabu Verdi. Si bu ten interesi pa Kabu Verdi, briga pa avion, briga pa barku, briga pa saúdi, briga pa postu di trabadju, briga pa ospital. Si bu, si algen ta ama, nhos obi li, si algen ta ama, nhos obi li, si algen ta ama Kabu Verdi, bu debe brigaba pa ospital. É ka pa sondajen. Si bu ta ama Kabu Verdi, bu debe brigaba pa avion, pa nos imigranti bai. É ka pa kel lokura di kel sondajen. Tudu ta dimostra ki kabuverdianus, kabuverdianus sa koronpidu. É ku muita tristeza, é ku muita pena, é ku muita pena, gentis, é ku muita pena. Mas nu sa ta dimostra ki ora ki bu ten un podcast ki abo bu ta apoia un kandidatu, poi na bu podcast bu ta apoia kel kandidatu li. Ka bu ben, ka bu ben faze post ora ku ta po, ora ku ta apoia un kandidatu, ka bu faze post pa bu mostra ma bo é inteligenti nau. Fla si, nau, primeru N ta apoia es kandidatu, poi post. Asin bu ta identifika. É pur isu ki nu ten kel pasaporti li. É pur isu ki nu ten pasaporti. Nu ten pasaporti pa mostra di undi ki bu ben, kenha bo é. É pur isu ki bu ten bilheti di identidadi. É pur isu ki bu ten bu dukumentu. Abo ora ki sta na un kanpanha, bu debe mostra bo é di ki ladu. Ka bu fika skondidu nau. Abo é livri. Ka bu manipula bu kabésa nau. Ku atxa ma bu sta manipula algen nau. Bo é livri. Kuzê ki N ta pidi kada un di nhos, kuzê ki N ta pidi kada un di nhos, kon todas as letras, nhos da kara. Ka bu ser kovardi. Mostra ki abo bu ta apoia bu kandidatu, kaba bu poi post. Tudu nhos ki ta faze post di korpu ki ta sta na ki ta sta ta faze monti post ki ta mostra kel-li. Gentis, nhos odja li, fla-s pa es da kara sima mi N ta da kara pa N ta apoia Francisco Carvalho. Ami é 2000 pur sentu di Francisco Carvalho. E ta da 1900 pur sentu asima di 100 pur sentu. Ami é diklaradu. Presidenti da Repúblika se pa mi é Francisco Carvalho. Primeiro-Ministro é pa mi é Francisco Carvalho. Presidente do PSB é pa mi é Francisco Carvalho. Presidente do UCID é pa mi Francisco Carvalho. Tudo deputado é pa mi Francisco Carvalho. Tudo televisão é pa mi Francisco Carvalho. Tudo rádio é pa mi Francisco Carvalho. Tudo jornal é pa mi Francisco Carvalho. Tudo povo cabo é pa mi Francisco Carvalho. Tudo imigrante é pa mi Francisco Carvalho. Tudo mundo sabe, ti mercano, holandês, francês, e entende crioulo, e ta fala assim, não, aquele é Francisco Carvalho. Sima mi canta mi era Trump. N ta apoia Trump, a mi é Trump. Nu ganha. Txeu algen koba-m, insulta-m pa N ta apoia Trump. Ami N ta apoia Trump. Trump dja ganha, nu dexa Trump di ladu. Ami é sin, ami é verdaderu, ami é frontal. Agora, si bu leva mal pamodi ami é frontal, kel-la é bu prubléma. Pamodi es kiston li é ka mi, é ka bo. Es kiston li é un nason kabuverdianu. Francisco Carvalho é úniku ómi kapasitadu nes mumentu, ku amor, ku empatia, ku paixon. Modi ki abo bu ka ta konsigi odja kela? Pamodi abo bu sta na ladu di kuruptu, na ladu di bandidu, na ladu di ladron, na ladu di algen ki sta ta mata nos povu, bu sta na ladu di algen ki sta ta ka tene ospital, di algen ki mata piskador, di algen ki mata artista, di algen ki mata agrikultor, di algen ki mata tudu i todos. Non, pur isu ki N ta fla nhos, gentis, es kanpanha li di tudu i todos. Oji N faze un, un live kurtu tanben, N sa ta tirmina gosi un live kurtu ki ta pidi nozi, suspenson di prizidenti da nozi. E debe ser suspendedu pamodi guvernu di mpd sa ta uza dinheru en ves di votu. Es sa kunpra konsiensia. É triste kuandu nu ten un guvernu ki ta paga konsiensia di algen pa vota nel. Na fin ten morti. Dja N odja es kuza li, mi N fla nhos. Gentis, nhos ta lenbra ki N fla nhos, AstraZeneca ta mata algen, nhos ka se jovens ta morre un tras di otu. Oji dja morre mas un profesora. Dja podu un, ma dja morreba un onti tanbe. Tudu dia sa morre algen. Abo ta txiga dia go ta bai 100 di un bes. Ta txiga dia pode bai 200 di un bes. Pamodi kuze? Pamodi é un venenu ki dadu povu di Kabu Verdi. Ami N luta, N faze kanpanha, N txomadu di dodu, tudu kuza la. Monti ki txoman di dodu sa baxu txon. I un monti sta na kaminhu. Agora es guvernu li, N ta torna ripiti nhos un kuza li. Si nhos da pa dodu, nhos pode ba mara korda na piskos. Pamodi ka ten txorada. Porque ami N ta vive na Merka, N ka ten nada a ver. Ami N ten kafé, almosu, jantar, N ten nha trabadju, N ten nha família. Agora, bo ki sta na Kabu Verdi, bo ki ten família na Kabu Verdi, ka ten txorada. Ka ten txorada. Pamodi es guvernu li ten ki kai, e ten ki sai. Es pode kunpra kuzê ki es kre, es djunta dinheru ki es kre, es pode kunpra nhos. Deus é más fórti di ki bo. Deus é tudu pudurozu. Odja, tudu kes farizeu, ómens di lei, kai na txon. Nhos odja Ijiptu kai na txon kantu el ta skravatizaba israelita, kantu Moizés ba tra povu di Israel di skravidon. Abo bu sta un skravidon. Kuzê ki ta kontise? Si i faze gosi 50 pur sentu é Abraon i Abraon ku 44. Nhos obi, nau, eli, nhos obi, Jorge Pedro Abreu da Costa. Nhos obi ben li. Kel di forsi vi é mentira, é, é manipulason. Korpu rixu si sta la e tene 2 ou 3 ou 10%. E ka tene algen, e ka tene letra. É un manipulason, diferensa. Gente, nhos poi keli na nhos kabesa. Es forsi vi sa ta faze sondajen, es sondajen fraudulentu. Es sa ta aprosima dadus pa mostra pamodi ten posibilidadi di ganha. Kabrão ka ten posibilidadi di ganha. Abrão ka ten posibilidadi di ganha. Korpu lixu ka ten posibilidadi di ganha. Diferensa é, é, é sen medida. Nton, komu es sa ta pensa na roba na nos, es sa ta pensa kria roba tanbe na urna, na kontajen di tudu kuza, es sa ta aprosima pa es odja si ora ki ta ben ten kontajen pa fla, nau, na sondajen foi itu. É mentira. Abraon ka ten nada ku praia. N ta, N ta garanti nhos ku puder di Deus, é mentira. Ka nhos akredita na kel sondajen la. É inposível 6%. N ta mostra nhos persentajen di un gosi di nhos para di mostra nhos mas un. Xa mostra nhos modi ki praia sta. N tene li sini. Nhos para di gentis. Nhos para N ta mostra nhos, ok? Xa mostra nhos livraria. Kel-li para N tene el. Ali N kel-li sini. Nhos odja. Nhos odja li. Nhos odja mo ki sondajen sta li. N ta mostra nhos real sondajen. Nhos odja li. Nhos odja sondajen diferensa la. Nhos oia sondajen diferensa. Nhos sa ta odja, gentis? Kel verdi la é Abraon, kel amarelu é. Nhos oia diferensa. Diferensa di mais di 12 pur sentu. Nhos odja, nhos oia sondajen la. Pamodi kel otu tene 1 pur sentu, 2 pur sentu, kel otu mon ki sta pikinoti, bu ka ta konsigi odja li. Nton dja nu pasa Abraon mais di 15 pur sentu asima da sondajen. É ka 44, 50. ki é 6 pur sentu. Forsi vi kel kel skema ki es tene di kontajen é falsu i fraudolentu. Kel-li ki é real sondajen ki nhos sa ta odja la. Nhos odja la. Nhos odja o Cid, nhos odja Romeu di Lourdes, o Cid é kel azul, brumedju Romeu di Lourdes, verdi Abraão Vicente, nhos odja amarelu Francisco Carvalho. Kel-la ki é real sondajen di Afro Boromeo. Kel-li ki é real sondajen. Kel-li ki é real sondajen feito studu anu tudu anu kel-li ki é sondajen ki ta ridi. Kel sondajen li di kel-li é falsu i fraudolentu i é dubitível. Nton sondajen real é kel-li. Ok? N ta garanti nhos tudu es es konfirmason li. Purkê? Purki Ami N ka ta resebe ninhun sentavu, N ka pagadu ninhun dinheru, guvernu ka paga-m ninhun dinheru, N ka ten ninhun apoiu di ninhun instituison. Ami é vós di povu. Nton, kel sondajen di di Forcivi é fraudolentu. N ta torna ripiti, é fraudolentu, purki e ta da 6 pur sentu asima di 44 di Abraon. É 15 pur sentu ô 16 pur sentu ki Francisco sta asima di kel ki foi fetu pa real. Nton ka ten komu es sa ta kontribui pa disgrasia, pa gera, pa violensia, purki si es roba votu, sima Francisco Carvalho fla, nhos obi ben kuze ki N sa ta poi nhos li pa nhos odja, nhos obi, nhos obi li gentis, nhos obi, nhos obi kuze ki sa ben kontise li. Nhos obi. Nhos obi, nhos obi. Nhos obi más un bês. Pari, pari, kabô. Nhos obi. Nhos para di gentis. Para di N ta torna. Nhos para di gentis. Cabo Verde dja obseka ku Praia pamo kuze dja odja un dirota bedju ta ben es teni planu di ben roba ku nos i ben roba na mesa di votu kel é un prublema ki es ta fazi grandi pamo el e ta da konfuzon dja odjadu di forma evidenti na N ta torna ripiti-l. Gentis, N ta torna ripiti-l pa nhos pode obi. Nhos obi. Di Kabu Verdi dja obseka ku Praia pamo kuze di odja un dirota bedju ta ben. Es teni planu di ben roba ku nos i ben roba na mesa di votu. Kel é un prublema ki es ta fazi grandi pamo el e ta da konfuzon dja odjadu di forma evidenti na. Dja nhos odja Kuzê ki Force-V pode kontribui pa el? Nhos sa ta odja es sondajen ke tene ki é fraudulentu. Gentis, dja nhos odja kuzê ki kuzê ki pode orijina? Sondajen rial é kel-li di Afrobarométru. Kel-li ki é sondajen. Kel-li ki é rial sondajen. Diferensa, xa-m xa-m djobe-l li na nha tilifoni pa N na na kuza li pa N pode odja-l midjór. Nhos para di gentis. Nhos para di. N ka na N ka tene li si nau. Pa N ta djobe-l duranti live pa N odja si el ta parse dretu. Si bu si algen ta ama, nhos obi. Si. Para di gentis. Diferensa é di kuazi 16 pur sentu Francisco asima ta goberna Praia. 16 pur sentu kel ki di kel ki di afro i di di i forsi i vi e tene 44 ku 50 44 ku 50 ka ta juga é mentira N ta para pa li nhos konpartilha es live Praia para todos viva Francisco kanal mais kredível ki ten é keli ku dadus konkretu sem manipulason di governu na undi ki N ta fala verdadi. Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos konpartilha o másimu i riba des. Kada un di nhos ki konpartilha, nhos sa ta faze kon ki di das tormentu. Kuantu más nhos konpartilha, kuantu más audiênsia nu ten, kuantu más opinion nu poi, más nu djunta, más nu, más forti nu ta torna. I Francisco ta ganha dia 1 di dizembru. Thank you, thank you. Un beju grandi pa kada un di nhos, porque praia é para todos, praia é ka pa kopu leti, praia é ka pa ke fidju di riku, praia é formadu pa koitadu. Então, por isso, se abo bu ta difende koitadu ku praia para todos, porque Oscar, governo mata katxor, governo romba baraka, nu tene otu live também. Governo em pleno Covid 19, em pleno estado de emergência, ki tudo alguém dentro de casa, ka pode sta na rua, e ba tra coitado mãe de filho, bebê, criança, mãe, avó, marido, jovens, e põe na rua e destrui barraca. Modi ki abo bu ta apoia un governo ki ta destrui barraca di coitado em pleno Covid 19, ki sta djobe pa ka morre, pa es pode sukundi dentro di barraca pa es ka panha vírus. Nton es governo li é, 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 é assassino di povo di Cabo Verde, com todas as letras. N ta deseja nhos tudo muito boa noite, muito bom dia, thank you, thank you. Uma boa noite. Nhos compartilha es live. Thank you. Zarnel.